Kalo satu kali masih wajar juga, satu kali. Tiga kali, coy. Oh, iya kan? Dan kami seng ada orang lai. Seng ada orang lai, sebelah lai. Habis kemarin, hari kita su ada. Kemarin itu su ada. Terus sore kita paling-paling sadiki dolo. Terlalu ringan sih, bisa kasi orang sih. Bisa. Kita ngambil sini lagi ya. Kenapa? Masuk. Ih, sampai kapan? Iya, oke. 2 minggu nih. Masuk, Kakak. Satu juga, dong. Tuh kan, tadi kan? Tiga. Satu. Ya Allah. Main dua. 62. Apa? 52, 52. Sampai ke Apa? Nah, dia pegang, dia pegang. Dia jatuh. Jadi kan? Wajib. jauh, eh. Cuma kalo beta kas naik gigi ampat, tambah satu. Oh, iya, iya. Panas, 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 panas. Masuk. Jauh, jauh. Hei. Es. 17-19. Wah, dua putus. Menang! Menang! Masuk. Tadi. Agnes jang terlalu kuat kalo bola su bagitu. Palang-palang saja. Woi. Ini, ini. Kasih telepon parah. Baik. Hari Minggu. Main gratis, gratis. Paling mahal kalau di Telkom. Momen. Anjing, langsung happy sa. Iya, iya, iya. Karena kalau mau telepon kan masih happy sa. Satu yang beta selalu pegang. Satu. Tenang, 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 ini tambah tegang, ini tambah tegang. Ini tambah tegang, ini tambah tegang. Jadi, berarti ada delay. Kita cuma berapa orang masuk, tapi Seng, lai. Woi, ini nampa poin, bahaya. Bahaya, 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 bahaya. Au. Siap. Siap, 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 siap. Itu sana dia mulai ya. Habis dia. Biasa. Biasa saja, precise. Dogs. Iya, biasa. Biasa. Bola out kan dia, sini. Paling parah deh. Cek. Cek, bataria abang, seng tapi. Seng bisa. Pelatih apa marah, pelatih apa marah. Serius lah. Kalau yang main biasa deh, beda. Seng bisa pakai ini, Bang, masalahnya. Memang, Rani main bagus. Rani memang, memang. Rani main bagus. Rani main bagus. Rani yang pertama sudah bola tadi, sudah silau. Katong pi makan kapan? Iya. Oh, oh. Maju jang ragu-ragu. Ribut jang ragu-ragu mundur. Ah, itu dia.